That girl like that. Enter, sir. Okay, na you wan open the gate. Na so una go dey welcome una boss. Wait first. Come, if you no be in compound. I don't understand. I no fit enter my house again. Na see, he be outcast for the empire. Just imagine o, for person house, they tell am say he be outcast. This empire for you. No, wetin dey talk? If you buy this house, I go leave am for you. And you buy the house, the house dey haunt you. Talk say you no dey comfortable with the house. You leave am, me wey like the house, I dey there. Wetin be the problem there? Nasi, wait, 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 wait. Nasi, wetin carry you come back? But you see the kind question wey you dey ask person wey get the house, wey put for house there, wey dey give you food, dey tell am say why you come back for the house. Wait, wait. You are the problem of this empire. Na Nasi J get house, so dey tell am say be problem of the house. But I say you no even contribute one block on top the house. Simple. I no wan comot. I no dey comot. Stand still. See wahala like this o. Person just come back from house. Fizzy and Berry no gree am rest like this. Don dey tell am say where him dey come from like this. No be small thing o. Which one be say person go build house, he no go get peace of mind for house wey he get like this o. Before you leave this place, what was your statement? Jesus. You said, Papa, you dey leave the house for us. You no come House wey he get, how he go take leave the house for you? Fizzy, na wa for you o. I dey, see, my mother dey always talk say, he who runs today will also come back. Na me I no, I dey wait for this thing. Baba go dey outside, no, no, wetin dey talk. But you say you dey leave this house. Fizzy, hope say no be this thing wey I dey talk about. Say you wan make dem just leave the house for you, make you for just dey stay. On top person house like this o. I go still talk am again. I say Nasi is the problem of this empire. Since when Nasi comot for this house, none of us dey get. You dey talk say Nasi J be the problem of the empire. Whereas say na you and Fizzy be the problem wey dem get for the Imole Empire. This morning you, because you see am. Madam, hold on. Listen, I'm telling you something. I like to talk. The Berry, I dey suspect, yes, I dey suspect something. Yeah. Abi na wetin I dey think? What happened? Money for lodge don finish. Eh? You don pay for lodge, you don tire to pay for lodge, abi you don finish. Tell me wetin I wan hear. Bro, bro, Nasi don go pack wetin he wan pack for outside, wan go put problem for here. Fizzy even dey yell at Chidinma, Nasi J wife like this, in front of Nasi J. So make sure you don wash up the morning you. I no know. Yes, that is the problem. I know that. Which one be say Nasi J go bed for outside like this, eh? Wetin una wan see? I no understand Berry and Fizzy again o, for Imole Empire like this o. Used to treat me this way. Like, wetin I do now? What have I done to you? Like, you just left me in this house and you no feel aware that I have so many enemies in this house. You left me to go and lodge outside. You left me in this house to go and lodge outside. But you should be pointing your hands and leg now. Like, wetin you suppose to dey put leg dey insist on now, now. Make this guy talk wetin him don go do that side, he carry come here. Since he left this compound, you have you seen any problem in this house? Nasi talk wetin you talk, you no talk wetin you talk. My own be say, make Nasi bed naked for outside. But Nasi, I dey see shadow plenty plenty. Biko nu, biko nu, biko nu. Before I left the house, na you cause am. Na you be the more problem. Shey dey get? Wey make me comot from the house. Then since you comot from the house, Nasi, Nasi, I did not do anything to you. I have, see, Nasi, you have all the right to do whatever thing you wish to do. But the thing I'm telling you now is that anytime you are going now, make sure you carry me along. I cannot carry you, carry you along to where? Carry me along, yes. This is just the beginning. You're supposed to carry me along. You go see shege. Shege, you go see am, because if you dey wait for that attention, you never get it from me. Nasi, for enjoy aspect, please make sure you go and do another DNA test to avoid trouble in this house. Madam, make sure you do it. Madam, carry yourself, begin dey go inside. I no want your issue at all. Whether DNA or no DNA, wetin this man wan do, he go do am, and your own, e go reach you. Nasi, please, all I just want for you is your love and care. Please, please, I'm begging you, I'm begging you, please. Please, I'm begging you. Shey you say you just want wetin? I just want his love and care. That's all. I don't want anything. Nasi, love and care. Before Nasi even come out for this empire, Nasi don put your pikin for Fizzy head. Dey tell me say, what? I'm not even ready to talk to you. Nasi, please. Chidinma, let me tell you something. You know very well, God in heaven know, and everybody know say me, I love you so much. But you come begin dey follow people wey dey for the house, dey misbehave. Because of you, I carry 20 million give fine boy. Because of you, wey be say na because of that thing now, the way they back fine boy up. Baba, leave that thing. Wetin don happen, don happen. Wetin you wan use that one deceive the girl? Madam, make I tell you. Madam, finish. Madam, finish. Because the way you dey back am up to show say you and fine boy get one thing or the other in that pregnancy. I don't have anything to do with fine boy. Everything is clear. My pregnancy, everything is clear. I just did it for peace to reign in this house, nothing much. Madam, as you whether you do DNA test or you no do any test, me and you don ever, like, me and you don get any close association. DNA test o, I'm ready. Wetin dey, you are telling him DNA test, you are ready. Everything about me is pure. Does not have anything. Everything about me is pure. This baby belongs to you. No one else. Abeg, I wan say pure. I wan say last thing. Before you no dey pure. I wan say last thing, abeg. Nasty, abeg, abeg. I go still beg you, abeg, no vex, abeg. Forget about everything wey I know say yes, I dey misbehave, abeg, Nasty, abeg. Just do one favor for me, abeg. If you dey for outside here, back me, back the demon for your body, abeg. Yeah, this one, dey find which person nude you wan cast. You wan cast my nude? Please, abeg, bring water. Nasty, see, we go off camera, please. Listen to me, Nasty. I know na, Nasty. Nasty, me and you know say you go knack for outside. Me and you know. Me and you know. Abeg, give am water, give am water. How many girls you say that Nasty, if you want to, Mary dey talk something here. He said that you don go associate with different types of girls. Which we know. Which we know. Which we know. We no get problem. How you know? Shut up your mouth. Shut up your mouth. German no vex for you now. How do you know? How did you know what? Una wey be women, una no know wetin una fit do. Person wey don go for hotel, you know say me and the hotel management dey communicate. You dey lie. The last time wey carry Joy go hotel, no be woman wey the hotel manager tell me say you dey with for there before you come inside the hotel room, una see any woman. Why you no allow me make the call with the reception sef? Why you no allow me? You wan create stress, abi? Baba, see, I no wan talk much. Very don tell you. You carry different demons for body. And you know say one demon, just like this one wey you carry here now. I carry different demons. Yes, because different girls you don sleep with. You know say one girl carry 14 demons. Bam. Like this one now, na 14 dey im body. I know say na wetin dey torment you. Yes. Plus Joy own. Yes. So imagine say one girl carry 14 demons. How many girls that manager go? How many girls? If I'm not mistaken, you don sleep with like 20 women. 20. Imagine 14 demons. Okay. From one girl. Imagine. Imagine 14 demons for one girl. 14 times 20. Chidinma 14, Joy 14. That should be around. No, do like 14 times 20 when you go now for the hotel. Plus these two other 14. 14 No, no, keep this one separate. That one na different 14. Wetin you go talk now? 14 times 20 is around the. 14. Yes, yes. Now, 280, 280 different demons. Plus 28 demons. Yeah, okay. The one wey dey for house. Imagine. 280 demons. Come. Plus 28. Go inside. Go bring this one. Me and you know say you waka with demon. If you look yourself, you go see four four shadows wey dey follow you, abeg. Yeah? Which one be I dey see that? Oga, leave me na wetin be own na. People should rest now. You need to bend, please. Bend wetin? Where you see the demons? You are the problem of this empire. You need to best out the problem you are bringing inside this empire, please. Please. Which one be I get 280 demons? You carry for body. Now you carry. How you know? This one alone na 14. How you take see the demon? Baba, manager don dey. You know say that hotel wey you dey, you know say dem know us well. Before I carry Joy come there, you know say I get information say you dey with woman. Were you know? Were you aware? As you come, but if you just dey look your head. This the one you want. Is the life aligned? Nasty, 280 demons. Help yourself and help us. Thanks for watching, guys. Don't forget to subscribe, like, and drop your comments.